Labaw. Pambansang dahon. Bakya. At Dili na mao. try. Dili na ikaw taga-tudo. Try. Karang murag lubi ay. Anahaw. Pagpagpipay. Anahaw. Di na mao anahaw. Pambansang ibon. Pilipit igaw. Igil si pambansang tao. Tao. Dr. Cesar. Bayani mana bugo. Pambansang baro. Baro si baro. Barong Tagalog. Damit guro. Baro. Pambansang damit. Barong Tagalog. Pagkano ibombo. Pambansang sa pagana. Pambansang kanta. Asa ganda? Bahaya ka kila. Ay lapang hinirang. Sipa ma. Pangata pa siya. Sa pag ito, pambansang Baro. dito eh. Nagkakalimot naman ko pambansang isda, Oh, pambansang isda dong. pambansang isda, Bangus. pambansang halo, Labaw. pambansang sayaw, Pamansang lula. Kabasang sayaw. Tinikling. Dong, pamansang lula. Imbang. Pangyaw-yaw. pambansang angkol, Angkol. Wala. Tatay dyan doon. pambansang tatay, pambansang tatay, Tatay dyan doon. pambansang ina, Mama. Isil. pambansang papa, pambansang ama. Ikuan lang ba, pambansang Wala mo hinana. Pagdarong ba? wala naman, pambansang dawang, pambansang Wala ko na to. Wala ko na urot na. Ay, koan. Pambansang sinelas. Bakya. Pambansang prutas. Mangga. Pambansang balay. ulam. Pambansang bahay. Pabasang bahay. Bahay kubo. Bahay ko ba? Pambansang ulam. Adobo. Na. Pambansang Ito ba pangsang ulam? Guno, adobo, guno. Adobo. Ano? Baboy, uy. Hoy, pambansang tatay. Adobong baboy. Pambansang tatay sa sige. Isa pambansang tatay. Itong tutoy. Nadi, anak. May pabansang tatay? Oh, no. Ikaw na, tatay. Ikaw, isa yung tatay mo. Sino pabansang tatay ito? Tatay Jojo. Na, pambansang tatay.